A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Weic zuqc yie duqv siang yungz jiex, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Baengh orn mienh muoz, laengz zingh haic meih mbuo oc, aengx lomh nzoih nzuonx daaih yiem naaiv mangc waac Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo oc. Wuov nzunc wuov mbuo duqv gorngv taux wuov Maako Sou da'10 zaang ziangx aqv nor, ih hnoi nor mbuo faaux wuov 11 zaang wuov. Liuz oc, mbuo gorngv taux wuov Ziouv Yesu mingh wuov Ye^lu^saa^lem Zingh nor, Ziouv Yesu nyei maengc naaic mbuo mangc yiem naaiv mbuo heuc kuv fienx, se maaih biei buonv oc, maaih Matv^tai, Maako, Lugaa, Yo^han. Nor mbuo mv nangc haiz gorngv taux Ziouv Yesu ninh hlo faaux nyei ziangh hoc wuov, ninh hnangv haaix nor haiz deix baav hnangv, mv baac gauh camv jiex wuov. Nor mbuo duqv haiz gorngv taux buo hnyangx dongh Ziouv Yesu jiez gorn njaaux mienh zorc baengc liuz, aengx camv nyei gorngv taux dongh wuov maiv mbu'ziex norm ziangh hoc wuov, Ziouv Yesu zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ging-Sou se yiem wuov Tin Deic Douh caux Laauc Yaangh Sou daaih gorngv taux Ziouv Yesu oc. Naaiv aac, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nor, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo nyei maengc mbuo yiem weic haaix nyungc oc. Ziouv Yesu ninh zoux ziex nyungc nyei, ninh njaaux ninh nyei wuov sai-gorx mbuo se gorngv haaix dauh oix zoux hlo nor, wuov dauh oix zuqc zoux haaix nyungc nor? Zeiz oc, wuov dauh oix zuqc zaux bau. Mv baac se gorngv wuov dauh oix zoux hlo jiex ni, zeiz aqv, hlo jiex, gorngv oix zoux hlo jiex nor, zuqc zoux nouh nor oc. Nouh nor nyei a'leiz se gauh kouv bou. Bou corc duqv nyaanh hlaax, mv oix wuov dauh ziouv, haih mingh lorz ganh dauh ziouv, mv baac nouh nor maiv zeiz aqv. Nor oc, Ziouv Yesu ninh zatv, ninh njiec, ninh njaaux taux oix zuqc zatv ganh njiec. Yiem wuov Yo^han Sou wuov, ninh tengx ninh nyei sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Liuz ih hnoi mbuo mangc naaiv Maako Sou naaiv, haaix dauh gorngv Yesu hnangv dauh hungh nor bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Wuov nzunc mbuo duqv haiz gorngv wuov m'zing maengh mienh wuov dauh wuov, ninh heuc Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Nor oc, se gorngv taux hungh nyei jauv aqv. Ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac wuov, weic zuqc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei loz-ngaengc waac laengz jienv gorngv oix maaih dauh daaih benx hungh daaih gunv ninh mbuo nor, I^saa^laa^en. Ninh mbuo zuov jienv, zuov jienv wuov dauh hungh daaih gunv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv bungx nqoi, maiv zuqc wuov Lomaa Janx gunv. Naaiv nor mv baac Ziouv Yesu, zeiz nyei Ziouv Yesu daaih zoux hungh nyei, mv baac Ziouv Yesu maiv zeiz daaih gunv naaiv baamh gen dangh baav hnangv. Orqc, se gorngv Ziouv Yesu daaih gunv naaiv baamh gen nor, Ziouv Yesu oix zuqc mietc nzengc nyungc-nyungc liemh meih liemh yie. Naaiv mbuo maaih zuiz naaiv orqc, zuiz mbuo mv haih hmien doic hmien mangc Ziouv. Mv baac Ziouv gorngv taux Ziouv benx hungh zoux hungh se gorngv taux wuov lingh wuonh nyei jauv, yaac gorngv taux wuov Ziouv duqv benx hungh dongh wuov yiem siang-Ye^lu^saa^lem Zingh wuov orqc, yaac yiem wuov tin-dorngh wuov cing-nzengc nyei dorngx, Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv wuov, Ziouv benx hungh gunv mbuo aqv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih mangc naaiv Ging-Sou, mbuo koi daaih lomh nzoih mangc jienv mingh. Longx haic orqc, se gorngv mbuo koi daaih zueiz jienv mangc jienv mingh nor, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haiz mv bieqc hnyouv nor, bun mbuo heuc daaih mbuo lomh nzoih hoqc lomh nzoih gorngv nor, yie gengh nyei oix hnangv naaiv nor zoux haic nyei. Orqc, Maako Sou 11 zaang naaiv da'yietv gorngv se, Yesu caux ninh nyei sai-gorx taux fatv deix Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem ga'lanv mbong nitv Mbetc^faa^in caux Mbetc^taa^ni Laangz. Yesu ziouc paaiv i dauh ninh nyei sai-gorx mingh ndaangc, mbuox ziangx ninh mbuo, Oix zuqc mingh nza'hmien maengx wuov norm laangz. Yietv bieqc laangz ziouc buatc dauh maaz-li dorn, mienh maiv gaengh geh jiex, ndoh jienv wuov. Oix zuqc jaiv ken daaih naaiv. Se gorngv haaix dauh naaic meih mbuo, meih mbuo fungc hnangv naaic nor zoux? Oix zuqc dau ninh, Ziouv qiemx zuqc longc, aengx aav dangh ziouc fungc nzuonx aqv. Orqc, nor mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc liuz, mbuo lomh nzoih daaih mangc Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex gengh nyei laengz zingh Ziouv, aengx bun qangx yie mbuo, bun yie mbuo daaih hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, muangx Ziouv nyei waac. Naaiv yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo, liuz yaac bun yie mbuo nyei hnyouv zunv nyei gengh nyei ngorc caux Ziouv nyei waac, gengh nyei oix hiuv duqv Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu se benx Ziouv. Yie mbuo benx baamh mienh naaiv gengh nyei aqc duqv bieqc hnyouv, mv baac laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei Singx Lingh haih bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei. Nor tov Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo ih hnoi nyei dongh Ziouv oix njaaux wuov oc. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei normh, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo a'hneiv nyei nziepc nzingx nyei mangc Ziouv nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc naaiv orqc, yiem da'yietv naaiv gorngv se Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx wuov taux fatv deix Ye^lu^saa^lem Zingh se mv gaengh nangc taux nor, jangx mbuo duqv haiz gorngv se wuov, se ninh mbuo yiem wuov ga'lanv mbong nitv fatv Mbetc^faa^i caux Mbetc^taa^ni Laangz. Mbetc^taa^ni Laangz nor mbuo jangx taux haaix dauh? Orqc, Mbetc^taa^ni Laangz se dongh wuov Laa^saa^latv Ziouv hnamv nyei doic. Nor caux naaic nitv fatv naaiv norm laangz liuz, Ging-Sou gorngv Ziouv paaiv wuov i dauh ninh nyei sai-gorx mingh ndaangc. Nor orqc, nor mbuo mangc orqc, Ziouv mingh haaix naaic ninh caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo 12 dauh mingh. Mv baac nqa'haav nor mbuo hiuv gorngv se maaih dauh ninh maaic Ziouv, ninh mbienv hnyouv bun Ziouv se benx wuov Yu^ndaa wuov. Nor 12 dauh sai-gorx Ziouv njaaux ninh mbuo yiem 3 hnyangx naaiv, mv baac maaih baav ziangh hoc naaic Ziouv mv dorh 12 dauh. Nor lengc jeiv nyei Ziouv bun wuov Yaagorpc, Yo^han caux wuov Bide. Yo^han caux Yaagorpc se benx i muoz mbuo janx duqv nyei fai, dongh ninh mbuo tov Ziouv Yesu wuov orqc, gorngv se gorngv Ziouv benx hungh maaih mengh hoc nor, tov bun yie mbuo yietc dauh zueiz wuov mbiaac maengx bung, yietc dauh zaaix maengx oc. Tov Ziouv orqc. Ziouv gorngv naaiv se mv zeiz nyei gong. Nor Ziouv maiv duqv bun ninh mbuo naaiv, weic zuqc ninh mbuo i dauh naaiv ninh mbuo zuoqc caux Ziouv. Ziouv yaac hiuv duqv gorqv-dauh gorqv-dauh nyei sai-gorx nyei hnyouv, oix hiuv duqv Yu^ndaa gorngv Yu^ndaa ninh oix mbienv hnyouv bun Ziouv, ninh oix doix-dekc Ziouv, ninh maiv ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv, Ziouv hiuv. Nor mbuo duqv gorngv taux benx sai-gorx, Ziouv nyei sai-gorx naaiv mbuo zuqc njiec buonv, oix zuqc siev maengc. Naaiv deix naaiv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh ginv daaih 12 dauh naaiv bun mbuo buatc orqc, gorngv mbuo gan Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx Ziouv naaiv mbuo benx Ziouv nyei sai-gorx. Liuz Ziouv paaiv i dauh mingh ndaangc wuov, nor Ziouv se ganh ginv gorngv oix bun naaiv deix i dauh mingh haaix, mingh ndaangc, mingh zoux haaix nyungc, orqc, mingh naaiv ninh mbuo haaix zanc yaac zeiz mingh fu-sux Ziouv naaic, ninh mbuo duqv hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv faaux naaic, mbuo zuqc fu-sux Ziouv. Gorngv mbuo fu-sux Ziouv, mbuo yaac oix zuqc bangc Ziouv. Mbuo daux gaux, mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac naaiv gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Nor Ziouv gorngv se bun mbuo mingh ndaangc nor, mbuo mv hiuv gorngv 10 dauh wuov Ziouv Yesu mbuox mbuo zoux haaix nyungc mv hiuv orqc. Mv baac mbuo buatc gorngv se Ziouv ninh paaiv gong bun ninh nyei sai-gorx mbuo mv fih hnangv, mv baac dauh dauh zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mv deix i dauh ninh mbuo Ziouv paaiv ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv gorngv gorngv, Ziouv aah, zoux hnyungv bun yie mbuo mingh ndaangc laeh? Weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo gamh nziex nyei orqc. Ninh mbuo zanc-zanc oix caux jienv Ziouv Yesu yiem. Naaiv aqv, ninh mbuo maaih jienv Ziouv Yesu, ninh mbuo hiuv gorngv, o, Ziouv Yesu haih zoux mba'horngh nyei sic. Maaih haaix nyungc mv bieqc hnyouv naaic Ziouv Yesu, mv baac naaiv Ziouv Yesu paaiv mingh ndaangc, ninh mbuo maaih gong zuqc zoux orqc. Ziouv Yesu mbuox mengh nyei mbuox ninh mbuo mingh hnangv haaix nor nor. Ging-Sou gorngv yiem da'nyeic naaiv orqc, mbuo koi jienv Ging-Sou yiem naaiv Maako Sou 11 zaang oc, da'nyeic naaiv gorngv, Ziouv Yesu mbuox ziangx ninh mbuo gorngv se oix zuqc mingh nza'hmien maengx wuov norm laangz. Hnangv nor gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv nyei. Liuz yietv bieqc wuov norm laangz nor ziouc buatc dauh Maa^li, Maa^li Dorn. Ziouv yaac aengx gorngv jienv wuov dauh Maa^li Dorn naaiv mienh yaac maiv gaengh geh jiex, yaac hnangv haaix nor buatc ninh ndoh jienv wuov. Liuz mv nzunc hnoi nor, oix zuqc jaiv ken daaih naaiv oc. Ziouv Yesu mbuox mengh nyei orqc. Maaih deix orqc, Ziouv mbuo zoux Ziouv nyei gong naaiv, Ziouv ninh mbuox mbuo mengh nyei gorngv mbuo zuqc zoux hnangv nor, yietc kang yietc kang nyei naaiv orqc. Ziouv yaac aengx mbuox ziangx ninh mbuo nyei gorngv se gorngv haaix dauh naaic meih mbuo gorngv meih mbuo fungc hnangv naaic zaux meih mbuo limc mienh nyei Maa^li Dorn niaa nor orqc, liuz oix zuqc hnangv nor dau. Oix zuqc dau gorngv se Ziouv qiemx zuqc longc, aav dangh ziouc fungx nzuonx aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo daaih mangc naaiv joux waac gorngv Ziouv qiemx zuqc longc naaiv, mbuo hnamv daaih gorngv, uv, Ziouv se nyungc oix zuqc mingh gaav mienh nyei orqc. Mbuo hiuv nyei fai Ziouv Tin-Hungh zoux gong caux mbuo naaic, ninh maaih nyungc-nyungc dunh yunh nzoih nzengc. Ninh maiv qiemx mbuo gorngv mbuo zuqc tengx ninh haaix nyungc. Mv baac orqc, Ziouv Yesu ninh oix bun mbuo maaih buonc, se mbuo se caux Ziouv Tin-Hungh juangc gong zoux, dorh Ziouv nyei kuv fienx bun mienh. Hnangv wuov Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov daaih ndaang Ziouv Yesu daaih mbenc mienh nyei hnyouv. Liuz ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, zunh Ziouv nyei kuv fienx bun mienh, mbuox mienh mbenc ninh mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu, gorngv ninh mbuo oix duqv mingh caux Ziouv yiem orqc. Mbuo ganh fih hnangv nyei oix zuqc bungx hnyouv bun Ziouv, sienx Ziouv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo caux jienv Ziouv juangc gong zoux. Liuz Ziouv Yesu ninh gaav haaix nyungc? Mbuo mangc orqc, Ziouv Yesu ninh maiv maaih biauv yiem. Ninh gorngv se hieh juv zungv maaih kuotv yiem orqc, norqc yaac maaih lauz maaih dorngx hitv. Mv baac Ziouv Yesu ninh zungv maaih. Ninh mingh norm dorngx, jiex wuov yietc norm dorngx, ninh gaav mienh nyei biauv bueix hnangv. Liuz hnangv nor, mbuo buatc orqc gorngv Ziouv Yesu dorh ninh daic wuov, ninh yaac gaav mienh nyei dorngx zangx ninh hnangv, fai hnangv mbuo gorngv dorngx biopv. Ziouv maaih haaix nyungc? Ziouv zien-zien nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaiv benx ninh nyei. Mv baac naaiv orqc, mbuo buatc gorngv se Ziouv gaav, Ziouv njaaux mbuo, gorngv orqc gorngv se wuov mbuo naaic fu-sux Ziouv, mbuo gan Ziouv naaic dongh wuov mbuo qiemx nyei naaic, Ziouv mbenc bun mbuo. Liuz gaav naaiv nyei a'leiz se yiem naaiv baamh gen naaiv mv zeiz mbuo nyei. Zien-zien naaiv mbuo gaav Ziouv aqv. Mv baac mbuo buatc gorngv Ziouv naaic, ninh gengh nyei ganh nyungc nyei, ninh njaaux ganh nyungc hnangv wuov orqc. Ninh mbuox wuov Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz, Yo^han gorngv, O Ziouv aac, maiv zeiz yie lorqc. Meih oix zuqc tengx mborqc. Se gorngv mv zeiz yie, yie mv haih tengx meih jiex. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Gunv zoux oc. Naaiv se zoux eix Ziouv Tin-Hungh nyei eix nor orqc. Nor mbuo buatc orqc, naaiv mienh muoz-doic se ih hnoi mbuo bun Ziouv gaav haaix nyungc nyei fai? Zien-zien norm nyaanh naaic, norm-norm nyaanh benx Ziouv nyei. Mbuo mingh zoux gong zeiz nyei, mbuo duqv nyaanh hlaax, mv baac weic zuqc wuov mbuo maaih qaqv maaih gong naaic yiem Ziouv daaih. Nor orqc, Ziouv gorngv Ziouv, mbuo bun Ziouv naaic hnangv Ziouv gaav nor, liuz Ziouv oix bun leiz mbuo yiem wuov tin-dorngh. Nor hnangv naaic orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx njapv, mbuo mv dungx njapv bun Ziouv gaav orqc, gaanv bun Ziouv gaav, gaanv longc weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Nor Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, Oix zuqc hnangv nor dau oc. Gorngv Ziouv naaiv qiemx zuqc longc nor, aav dangh nor ziouc fungx nzuonx aqv. Se Ziouv maiv qiemx zaeqv haaix dauh orqc. Da'feix naaiv gorngv ninh mbuo ziouc cuotv jauv mingh, yaac buatc dauh maaz-li dorn ndoh jienv gaengh ndaangc yiem wuov jauv-hlen, buatc hnangv Ziouv Yesu mbuox nor. Da'hmz gorngv, Sai-gorx mbuo jaiv wuov zanc souv ga'hlen nyei mienh naaic, Meih mbuo zoux haaix nyungc jaiv maaz-li dorn? Naaiv aqv nor, hnangv nor ninh mbuo hnangv nor dau, O, jangx jienv orqc, gorngv Ziouv Yesu mbuox ziangx nyei aqv. Ninh mbuo muangx longx nyei, deix sai-gorx i dauh naaiv ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac muangx longx nyei. Nor ninh mbuo ziouc ei jienv Ziouv Yesu nyei waac dau. Wuov deix mienh ziouc bun ninh mbuo ken jienv mingh aqv. Ken taux Yesu wuov, ninh mbuo ziouc zorqv ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv Maa^li^yaa nyei diqc daanz. Yesu ziouc geh jienv aqv. Nor Ging-Sou hnangv nor gorngv, Mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ninh zungv caux Maa^li Dorn nyei ziouv zungv gorngv ziangx mbenc ziangx mi'aqv. Liuz ninh paaiv ninh sai-gorx mingh haaix nor zuqc ei jaav haaix nor oc. Ziouv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux gong naaic, Ziouv zungv mbenc ziangx mi'aqv. Nyungc-nyungc dongh wuov mbuo qiemx nyei wuov orqc nor hnangv naaiv. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo mingh wuov zunh Ziouv nyei kuv fienx, oix bun mbuo cuotv guoqv nor, Ziouv ganh mbenc ziangx wuov ceix daaih zinh bun mbuo. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ninh mbuo ken taux Ziouv Yesu nor, ninh mbuo zoux gong ziangx, ninh mbuo ei jienv zoux, ninh mbuo yaac dorh naaiv dauh wuov Maa^li Dorn daaih bun Ziouv taux Ziouv Yesu naaiv orqc. Liuz ninh mbuo aengx zorqv domh lui dimc jienv wuov diqc daanx bun Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc geh jienv aqv. Nor domh lui longc jienv bun ninh mbuo nyei. Domh lui se benx suangx juangv, lungh muonz zanc juangv, ninh mbuo longc naaiv deix domh lui naaiv homc benx suangx. Se gorngv maiv domh lui nor gengh nyei kouv haic. Liuz lungh hnoi yuoqv nyei, ninh mbuo yaac longc naaiv domh lui horngv nyutc orqc nor, ninh mbuo zorqv naaiv dongh wuov jaaix nyei lui wuov dorh daaih dimc jienv wuov Maa^li Dorn nyei diqc daanx, ninh Ziouv ziouc geh jienv mingh aqv nor orqc. Ninh mbuo hnangv naaic zoux liuz yiem da'betv gorngv, mienh camv nyei longc ganh nyei domh lui dimc wuov jauv. Maaih deix yaac mingh ndeic gaeqv ndiangx-normh, hietc dorv hietc dorv nyei dimc jienv jauv. Ih jaax hnoi yaac zeiz mbuo buatc gorngv se gorngv hungh diex daaih naaic, ninh mbuo maaih wuov ndie-siqv dimc jienv jauv, hungh yangh jienv ndie-siqv bieqc, se biux mengh gorngv naaiv se benx hungh diex nor. Liuz naaiv orqc, mienh camv ninh mbuo gaanv jaiv ninh mbuo nyei domh lui daaih dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu. Ninh mbuo buatc gorngv, Ov, naaiv aqv, yie mbuo nyei hungh daaih aqv. Maaih deix hnangv haaix nor mingh ndeic, mingh gaeqv ndiangx-normh daaih dimc jienv. Ih jaax hnoi maaih baav jiu-baang wuov orqc, ninh mbuo maaih wuov leiz-baaix hnoi dongh longc ndiangx-normh wuov, ninh mbuo jangx taux Ziouv Yesu bieqc hnangv benx wuov hungh wuov bieqc Ye^lu^saa^lem wuov, ninh mbuo ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv Tin-Hungh se benx wuov hungh orqc. Mv deix mienh ninh mbuo jaiv ninh mbuo nyei lui dimc jienv maiv daan naaiv hnangv haaix nor, maaih deix yaac mingh ndaangc, maaih deix yaac yiem nqa'haav. Ging-Sou gorngv orqc, gorngv se mingh ndaangc wuov deix caux nqa'haav gan jienv mingh wuov deix lomh nzoih heuc, hnangv nor gorngv, lomh nzoih gorngv, Ho^saa^naa, tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh. O, norm hnoi naaiv dauh dauh yiu naaiv benx a'hneiv nyei ziangh hoc orqc, ninh mbuo hnamv jienv naaiv aqv, Ziouv Yesu se daaih benx ninh mbuo nyei hungh aqv nor orqc, ninh mbuo ceng hnangv nor. Yiem wuov naaiv ninh mbuo gorngv nyei se ceng Ziouv, dengv Ziouv nyei mbuox wuov nyei se yiem wuov loz-ngaengc waac, weic zuqc wuov yiu naaic ninh mbuo daaih hiuv loz-ngaengc waac longx nyei. Dongh norm ziangh hoc mv gaengh maaih siang-ngaengc waac, mv gaengh duqv fiev naaiv, Maako mv gaengh duqv fiev. Maako se fiev Ging-Sou benx wuov dauh buonv, wuov dauh Ziouv Yesu faaux lungh jiex mingh 30 hnyangx nyei Ziouv nyei sai-gorx fai naaiv Maako jiez gorn fiev dauh. Naaiv oix naaiv ninh mbuo gorngv se, Ho^saa^naa, Ho^saa^naa se nyei a'leiz se ceng Ziouv. Yaac aengx gorngv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox wuov dauh. Yiem naaic Singx Nzung Sou 118 zaang 25 wuov gorngv, O Ziouv aac, njoux yie mbuo maah! O Ziouv aac, tengx yie mbuo haih zoux duqv ziangx nyei. Nyei a'leiz naaiv ninh mbuo gorngv baaux naaiv ceng Ziouv liuz ninh mbuo yaac tov Ziouv tengx ninh mbuo, njoux ninh mbuo, maiv zuqc bun wuov Lomaa Janx gunv ninh mbuo, gunv ninh mbuo kouv haic, ninh mbuo zoux gong duqv mbu'ziex zuqc cuotv nzou-zinh hniev haic bun naaiv Lomaa Janx. Yiem naaiv da'ziepc gorngv, Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oix liepc nyei guoqv, se mbuo nyei ong-taaix, Ndaawitv Hungh nyei guoqv. Ho^saa^naa, ceng yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh. Nor ninh mbuo aengx dorh naaiv loz-ngaengc waac daaih baaux, ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv se zuov jienv naaiv njoux Ziouv aqv. Maa^si^yaa naaiv dauh naaiv se dongh wuov duqv Ziouv liepc daaih, Ziouv orn daaih benx mbuo nyei hungh wuov. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo gorngv nzengc nzunc nyei, gorngv camv nyei orqc, gorngv se wuov yiu ninh mbuo zuov Ziouv daaih benx ninh mbuo nyei hungh naaic, ninh mbuo hnamv jienv gorngv daaih gunv ninh mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv. Mv baac Ziouv nyei a'leiz se gunv ninh mbuo yiem wuov tin-dorngh, gunv ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor orqc, maaih ziex ziex nyungc naaic Ziouv njaaux nyei Ging-Sou naaic, Ziouv bun mbuo buatc, weic bun mbuo hiuv, weic bun oix bun mbuo buatc lingh wuonh wuov bung. 11 naaiv oix gorngv se Ziouv Yesu taux Ye^lu^saa^lem yaac bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mangc nzengc nyungc-nyungc, mv baac lungh aav lamh deix hmuangx aqv. Ninh aengx caux ninh nyei 12 dauh sai-gorx ziouc cuotv zingh mingh Mbe^taa^ni Laangz. Nor orqc, gorngv Ziouv Yesu mingh taux naaic, Ziouv Yesu yaac bieqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv. Nor mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei biauv naaic kuv jangv jiez gorn naaic, Ndaawitv oc, ninh gengh nyei hnamv haic Ziouv, ninh buatc Ziouv Tin-Hungh tengx ninh oc, camv ninh gorngv, O, mangc gaax naaiv, ninh yiem naaiv hungh dinc naaiv ndongc naaiv yaauc, Ziouv zungv maaih biauv yiem, zungv maaih dorngx bun Ziouv yiem. Ziouv horpc zuqc duqv yiem gauh longx naaiv, weic zuqc zinh ndaangc naaic I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yiem wuov I^yipv Guoqv cuotv wuov, yiem wuov ndopv-liuh wuov, ninh mbuo maaih norm ndopv-liuh dongh wuov Mose liepc daaih gorngv ninh oix mingh jiu tong lorz Ziouv nor, ninh mbuo mingh buangh Ziouv yiem wuov norm ndopv-liuh. Zien-zien naaic Ziouv yiem norm-norm dorngx nyei, mv baac Ziouv bun maaih dorngx dongh wuov bun ninh mbuo mingh buangh Ziouv. Hnangv naaiv oc, ih jaax hnoi hnangv mbuo mingh wuov leiz-baaix dorngh wuov, maaih deix gorngv, O, leiz-baaix dorngh naaic benx Ziouv Tin-Hungh nyei biauv. Zien-zien naaic ih zanc nor hnangv nor, mbuo dauh dauh naaiv se benx Ziouv nyei Singx Lingh nyei biauv aqv. Nor orqc, maaih Ziouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zanc-zanc oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv, zanc-zanc daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz gorngv oix zuqc mingh wuov leiz-baaix biauv hnangv. Zoux naaiv Ziouv nyei buoqc zaangc biauv mv baac ninh zoux maiv duqv, weic zuqc Ziouv gorngv weic zuqc ninh daix mienh camv haic, se ninh se benx dauh hungh diex dongh wuov Ziouv bun ninh mborqv Fi^li^saa^die wuov, mbuo jangx duqv nyei fai Go^li^atc ndongc wuov hlo wuov, weic zuqc Fi^li^saa^die benx wuov I^saa^laa^en nyei win-wangv, ninh oix zuqc gunv jienv ninh mbuo nyei guoqv, gunv jienv ninh mbuo nyei baeqc fingx. Naaiv orqc, liuz Ziouv ziouc naaic bun wuov Saa^lo^morn, Ndaawitv Hungh nyei dorn, zoux wuov buoqc zaangc biauv. Mv baac nqa'haav naaic weic wuov orqc, I^saa^laa^en Mienh maiv muangx, ninh mbuo aengx dorh ziex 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 nyungc nyei wuov miuc-fangx miuc-mienv bieqc daaih zaangc. Liuz nqa'haav Mbaa^mbi^lon nyei janx daaih mborqv baaic ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc dongh wuov Saa^lo^morn zoux daaih wuov gengh nyei nzueic, gengh nyei jaaix haic, mv baac nqa'haav mborqv waaic mingh. Liuz yiem Ziouv Yesu daaih naaiv yaac ninh mbuo yaac maaih zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiu oix mingh buoqc zaangc Ziouv nor, ninh mbuo mingh naaic, ninh mbuo zuqc dorh ninh mbuo saeng-kuv mingh buov ziec bun Ziouv dongh norm ziangh hoc naaic Ziouv Yesu mv gaengh daic, weic wuov zuiz-mienh oix caux Ziouv horpc, ninh mbuo Yiu ninh mbuo zuqc daix saeng-kuv yiem wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv. Nor mbuo buatc gorngv se naaiv yiemc Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu ninh bieqc wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh mangc nzengc nyungc-nyungc weic haaix diuc? Ninh mangc, mangc gaax mienh zoux duqv horpc nyei fai? Ziouv Tin-Hungh buoqc zaangc nyei biauv ninh mbuo daaih naaiv za'gengh nyei dorh ninh mbuo saeng-kuv daaih, zoux daaih bun Ziouv Tin-Hungh taaih Ziouv nyei fai? Fai ninh mbuo zoux maiv benx nyei jauv? Dinh hnoi ninh mbuo buatc aqv, Ziouv Yesu daaih hnangv nor mbienv dieh. Mv baac ih hnoi naaiv mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh mangc liuz, ninh yaac mv gorngv haaix nyungc. Ninh buatc aqv, yiem wuov buoqc zaangc Ziouv nyei biauv, mienh zoux nyei maiv horpc, ninh buatc ninh mv gorngv haaix nyungc. Ninh sekv-sekv nyei aengx dorh jienv ninh nyei 12 dauh sai-gorx aengx mingh wuov Mbe^taa^ni Laangz. Nor orqc, ninh mingh wuov Mbe^taa^ni Laangz hitv kuonx, ninh mingh wuov buangh ninh nyei doic, Ziouv Yesu, ninh yaac maaih doic Laa^saa^latv daic mingh wuov, ninh aengx nangh daaih. Ziouv Yesu gengh nyei hnamv haic ninh, ninh benx dauh Ziouv nyei doic. Hnamv daaih Ziouv zanc-zanc mingh ninh biauv mingh hitv kuonx naaic hnangv mbuo gorngv orqc, ninh mingh gaav mienh nyei biauv bueix. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo maaih biauv mbuo a'hneiv nyei zipv Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei fai? Orqc, maaih deix gorngv, O, yie oix zipv wuov Ziouv nyei gong-mienh mv baac yie mv maaih dorngx nzueic, yie mv maaih wuov lai-hnaangx kuv bun nyanc, za'naaic haih zipv. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih hnyouv zipv naaic, mbuo gengh nyei maaih mbuo haaix mbuo yaac a'hneiv nyei dorh daaih fu-sux nyei. Nor oix fiou nzengc nyei bun Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh duqv hitv ninh mbuo daaih. Ninh mbuo mv zeiz gorngv oix daaih nyanc lai-hnaangx kuv nyei, ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo daaih weic dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih orn hnyouv, weic oix gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx. Orqc, liuz Ziouv Yesu ninh mingh lorz ninh nyei doic, mingh wuov longc deix ziangh hoc caux ninh nyei doic naaiv nor mingh hnangv nor hitv kuonx, weic zuqc mv lauh nor mbuo hiuv gorngv maaih ziex nyungc nyei jauv cuotv daaih. Mienh oix zorqv Ziouv Yesu, dongh wuov Ziouv Yesu gorngv ziangx wuov orqc, Ziouv Yesu zuqc zorqv zuqc mborqv, yaac zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov. Nor orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor ninh mbenc ninh nyei gong orqc, ninh caux jienv ninh nyei sai-gorx zoux liuz, ninh mbuox ninh sai-gorx mingh dorh maaz-li dorn daaih. Ziouv Yesu ninh geh maaz-li dorn, ninh geh bieqc hnangv wuov benx hungh. Hungh naaic ninh mbuo mingh mborqv jaax naaic ninh mbuo geh maaz. Oix zuqc mborqv jaax goux mangc mbuo nyei baeqc fingx, goux mangc mbuo nyei laangz, zanc-zanc nyei mborqv jaax. M'jangc dorn naaic daaih zuqc mbungh jienv mborqv jaax. Ih jaax hnoi norm-norm guoqv yaac maaih m'jangc dorn oix zuqc mingh benx baeng zeiz nyei fai mingh mbungh jienv. Se gorngv maaih mienh daaih mborqv guoqv nor, mbenc ziangx mi'aqv. Norm-norm guoqv oix zuqc mbenc ziangx. baac Ziouv Yesu ninh daaih, ninh geh wuov Maa^li dorn daaih nor nyei a'leiz se ninh dorh baengh orn daaih. Nor mienh muoz-doic, mbuo gengh nyei maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei hungh nyei fai? Benx hungh gunv yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai? Se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu benx hungh gunv mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc maaih baengh orn. Ziouv Yesu nyei baengh orn se mv hnangv naaiv baamh gen bun nor. Ziouv Yesu gorngv daaih mengh nyei. Horpc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc buangh kouv naanc nyei jauv, gox jienv mingh, butv jienv baengc mingh, maaih ziex nyungc nyei aav dangh nyungc mv kang sic ziangx aengx maaih kang sic. Naaiv se benx pou-tong nyei jauv. Ziouv mv duqv gorngv se meih sienx liuz Ziouv nor maiv zuqc butv baengc aqv, se mv zeiz. Ziouv daaih benx Ziouv gunv mbuo, bun mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn. Orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv yiem naaiv ih hnoi naaiv aqv. Orqc, yiem mbuo nyei biauv aqv. Mbuo koi biauv koi hnyouv zipv Ziouv, bun Ziouv benx mbuo nyei Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo nyei hmuangv doic, dorh mbuo nyei maengc, mbuo ziouc maaih baengh orn. Mbuo nyei ziangh hoc zinh njiec mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv se benx hungh, maanc hungh nyei hungh, dongh yietc liuz gunv wuov dauh hungh. Yiem naaiv baamh gen naaiv dangh baav hnangv yietc dauh hungh jiex mingh yietc dauh hungh, yaac maiv zeiz baengh fim nyei hungh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh se benx baengh fim nyei hungh. Ziouv aac, yie mbuo sienx Ziouv, yie mbuo oix duqv Ziouv gunv yie mbuo. Duqv Ziouv gunv yie mbuo naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx, Ziouv nyei Singx Lingh tengx, bun yie mbuo koi yie mbuo hnyouv bun Ziouv, benx Ziouv gunv yie mbuo, benx hungh gunv yie mbuo. Ziouv Yesu daaih daic weic yie mbuo, heuc yie mbuo cuotv daaih benx wuov jiu-baang, se funx yie mbuo benx cing-nzengc nyei baeqc fingx cuotv daaih weic ceng Ziouv. Ziouv aac, ih zanc dongh wuov yie mbuo maaih jienv Ziouv gunv jienv yiem yie mbuo maengc wuov, bun yie mbuo zanc-zanc nyei ceng Ziouv gorngv, Hosanna, yaac laengz zingh Ziouv. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, bun yie mbuo muangx waac. Se gorngv Ziouv heuc yie mbuo zoux haaix nyungc, bun yie mbuo zoux bungx dingc hnyouv. Nyungc-nyungc Ziouv heuc yie mbuo zoux naaic, Ziouv zungv mbenc ziangx aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv haic, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, Ziouv gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo gengh nyei hnamv Ziouv, hnamv Ziouv camv jienv faaux, camv jienv faaux. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor, mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv, mbuo aengx buangh jiex oc. Ziouv Yesu, ninh nyei maengc biux mengh hnamv. Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu, ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu Ziouv duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov gunv jienv yie nyei maengc, Ziouv bun yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh, weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv. Cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh, weic ninh nyei nziaamv duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^el. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh singx dorn. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siev ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu, zipv ninh zoux Ziouv, Ziouv maaih zuqc mietc.